Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi oha bala peninga selamat lemai hari enam ngagai bala kita kena ke 13 hari bulan tujuh selamat ujung minggu mega ngagai bala ke belepa gawa sepengudah seminggu kitai gawa tang kitai enda tau enda ngingat ke menyadi ukai semuti kitai da pasar aja ke ninga ensera tu ni nemu sida da rumah panjai ke bisi line internet mega selamat lemai ngagai bala kita ke da rumah panjai ke bekunsi ninga kini ba telefon diri empu kini. Em. Kena kitai belelak lemai tu. Nyebut belelak nyadi haha. Laban kitai da gawa siang nih. Aram kitai mending ke tusun ke sepuluh ke sekali tu ensera Kayau Janan enggau Lang Layung tu kujung ke agi. Nyadi ba ujung tusun ke sembilan aku ngeleka ke sentang endu Benang Mas. Iya ke ngangau ke indai Abung. Genyu sehari-hari kenu ku ensera dia ke duduk ditawa. Semua utai dipeda iya nyadi memagang tang ba entang pendiau iya ke duduk tawa. Ari penatai iya tu tadi nyentuk ke malam sida abung ke ngirup. Nyu mamau jugau lungau da orang nya dipeda iya diperatika iya. Ni nya meh iya tu tadi ke bejaku ngagai indai abung nyentuk ke indai abung lalu nyebut ngagai abung. Nya baru abung ngingat ke diri empu, pendiau diri empu ke ka jadi enggau endu benang mas. Lalu empai disebut dikelebus ke iya ngagai sida serumah. Sida ke indu sida ke tuai telama enda dapat angkat ari ruai empat belah ruai menyadi ke udah ranchau ke tikai. Huh. Keni ku sida iya ka nemu utai enti abung enda nyebut. Nya meh nyebaka ke ditempik baka ke dajih abung lalu angkat nunga bala mayuh ke tambah mega iya ke udah ngirup tu tadi bisi pengeringat gia siang nya laban iya ke nendang pintu kasan ke nyu tebererak nyu tebabak pecah tepambar pintu nya tadi. Tang nya leka kitai nya menyadi au enda entu dek kenang kitai entang nya. Kitai ngenang utai kena tau enda. Nya alai lebuh. Deh abung tadi ke bediri nunga bala mayuh. Dia dia bejaku. Ah dah. Bala unggal bala menyadi bala bakih kitai serumah. Aku tu nyunak nemu nama tai ke runding. Nya alai aku tu nyu jugau daripada kita tang laban indai ku ke nyebut lalu keresa ke debai aku nya iya ka mansut ke penemu diri diri. Nyadi, ngambi kitai serumah tu nemu. Amat meh aku tudah bini nya mengasuh ati ku tadi engka limpang ketegal nya. Bini aku udah nadai betaban ke munsuh. Amat meh aku bisi anak, bini anak aku mega nadai udah betaban ke munsuh ke benama Lang Layung. Kebuya iya suba. Nemu kita utai ku aku nebuh ku panjai ngerintai. Nya alai ngambika aku kena tusah ati kitai serumah mega enda tetanya-tanya. Huh. Kapa genda mupuk iya ke udah dulu. Nadai iya bangat ngemanah keresa ke dudi tu. Ooh. Anang enggau ku tusah ati kita aku pen enda mega agi tusah ati. Ka penda tu meda ambi aku terintas ke ku jaku depandak ke ku semua utai. Iya nyadi ke bini aku. Apu. Nya bebala sida abung serumah ninga leka jaku abung ke nyu bebatang bendar baka nya. Sekeda sida tu tadi amat tenyu gaga ati kenu ku jaku aaa. Enda berasai, lebih ari setengah sida serumah 70 pintu nyu betempap ke jari. Untung deh tuai untung. Untung bulih beliung enda ngambuh, mudah bulih pereda enda ningkuh. Baka ke suba gede unggal, suba nama merinsa agi nyu betaban. Iya kati ku diatu da kenu ku sida enda betaban nya. Huh. Taja indu nya empai temu pendiau. Tanya meh munyi ku aku, kapa ga sida nasat lebih ari nya. Nya utai ku tuai, nya meh utai ku sida iya. Sida enggai meh parai. Sapa ka nyadi pemakai gerasi. Unda sengapa rok nulung ngarung abung nya seduai entis. Nya alai akih entis iya lalu bediri. Pia bediri lalu ngembar tuai sida iya tuai abung. Nama nya ka setengah aja kita ke betempap jari unggal. Ya ketunu jari kita nya lagi bangat sayau ke munyi. Dinga betempap jari baru ke orang. Ninga ka tunu entis. Dinga ga diri entis au. Ha. Huh. Sama bela enggai wai aku kai meku tunu betempap jari. Ka agi meku betempap jari. Ha lapa enda. Nyalai ninga ke munyi nya. Nya mendu benamas. Iya ke ninga bung tadi ka jadi enggau iya. Tenda mukai-mukai iya tadi nadai danti mayuh nya. Dia endu Bunang Mas terlalu bejaku nunga orang mayuh. Huh. Jaku iya munyi tu. Nya alai ngagai kita serumah ke bisi ditu. Iya ke udah betempap jari nya. Ke tanda kita nerima aku lalu pengaga ati kita. Enda ga aku ngutuk. Engka amat kita gaga ke penatai aku. Sepagi sehari-hari tu aku duduk tang nya meh nadai peluang aku ka madah kediri empu. Nya aku enda nyebut utai. Engka meh bedau meh kita ka ngatur aku sehari-hari tang diatu laban udah jaku nya dek lembus ka abung. U enda bula manah mentas abung enggau aku. Lebuh maya ngemai aku nadai ngemedis aku. Nadai mega ngereja pengawa ke enda ngelantang enda ngenyamaika ati aku. Nyamai aku madah kita nyebut terus terang. Dema iya mega aku, aku enda mega ngelaban. Tang ba jaku iya ke ka jadi enggau aku nya tadi aku ari pun penatai pun pejalai aku. Ditu aku madahka, aku nadai ngaga danji ngagai nadai mega ngaga semaya. Nya alai keka disebut aku ke diatu. Sebedau aku ngaga danji ngaga semaya diri empu dulu laban aku mega bisi asal diri empu. Bisi aku menua. Bisi mega aku bala. Enti amat wai abung deka jadi enggau aku. Dia deh pegila di enda tau enda nyedia ke utai ke disebut aku. Enda mayuh peminta aku abung ga aku datai di rumah kita. Dia deh pagi tumu kita enda tau nangkap babi belang siku. Kita mega enda tau enda nyedia ke manuk labang siku mega. Laban aku deka ngangau deka nesau kami semenua. Kingat ke bala kita serumah. Aku ukai dambi abung ari rumah panjai ari menua kami enda. Aku ukai retaban ke ngena chara kayau enda. Tenda ibuh ku nyebut jaku nya enggai ke mayuh kelikuh. Nya alai wai abung ba mua indai di enggau kita serumah pemanjai kita 70 pintu. Aku enggai enda nyebut jaku ke munyi tu. Enti bala aku ke datai disambut kita enggau chara ke badas, lalu kita nanya sida enggau chara nyemetak, dia kita deka nemu, patut ke enda aku dempu kita ditu. Nya alai, engka enda aku ngangau kami serumah ke mayuh panjai betampung. Enti deka ngauka aku magang-magang, enda meh rumah panjai kita 70 pintu tu ulih nanggung endur penuduk kami serumah. Laban rumah aku ukai semina sepintu, ukai semina dua. Nya alai aku enggai enda madah, sedia ka aja siku babi belang enggau siku manua labang. Kena kita nyambut penatai bala aku. Udah nya baru kitai ngatur utai ke bukai. Nya aja peminta aku. Pia deka jaku endu Benang Mas madah ngagai bala orang nya menyadi ooh gaga baru dinga tawak lalu bemunyi sekali pangkung mega bendai em aa alu ketebung mega dedinga. Laban kenu ku sida iya peminta nya tadi enda pedis dikereja. Dah indah enggai abung empu mega ukai mimit-mimit babi manuk mega mayuh. Babi belang manuk labang mega bisi. Huh. Ni nya dia. Ukai iya mengat minta perpasan ke bukai ke ulih kai ngayau ulih mulau nadai minta pala nadai minta dengah. Unya mai nyunggal. Nadai nya peleman ke dah. Huh. Nadai kita ngaku bisi meh. Pia ku aya buban. Nyang. Jebau munyi nya meh. Ngaku alah enda nya dia. Ti ke manuk labang. Ooh kai ke muti mayuh nya dia. Kelempa kitai serumah tu agi ke minggu enda mambis. Ba jebau. Au kelempa sida serumah ke minggu enda mambis sama raya mayuh nya kitai ngerunding menyadi 70 pintu au sida abung serumah. Ke kelangkung iya pengaga ati menya empa pemudah gerah kurti iya nadai peminta bukai indu nya. Au meh kangau padah ke meh bebala bala di endun pia ku sida ke indu nya bejaku ku sai indai jebau sai indai untul. Enti enggai enda kami ke enggau di kin ka tau meh kami enggau nya. Nya alai, ninga jaku sida ke munyi nya, dia dendu benang mas saut iya munyi tu. Enda ibuh kita enggau aku ibu endang ngawa. Laban bala aku sida nemu. Enda ibuh aku datai tubuh, enda ibuh aku ngemai kita serumah bekangau bepadah, enda ibuh. Semina nengah hari pusin ribut mega aku ulih ngangau ke bala aku. Semina ngena malam hari mimpi mega aku ulih ngangau ke bala aku. Pia mega semina ngena tenggau mata panas ke manchar terang ke menua tu mega aku ulih ngangau ke bala aku enti maya siang. Ke sema jaku ti maya malam mega unggal. Bala kita ditu serumah, aku mega ulih ngangau ke bala aku ngena panchar bintang enggau bulan da langit mingkai. Anang kita irau ke nya. Kesema ke jaku, diatu kita ngasuh aku ngangau ke bala aku ulih meh aku ngangau ke bala aku. Diatu kita ngasuh sida datai sangkai di menua kita ditu ulih meh aku ngasuh sida iya kitu. Enda milih maya. Ni maya kita ke patut ngasuh. Aku sigi ngangau, aku sigi bepadah. Pia ku jaku Benang Mas. Ngenung orang menyadi. Nyelai endar jaku mensia nya. Nya nyu teketu ah. Sida ke betabuh nya tadi saya gendang. Ninga jaku Benang Mas ke madah ke terimpu ulih bepadah ngagai sida serumah enda ibuh datai tubuh. Tang semina ngena gaya hari. Enda ngira nya siang, enda ngira nya malam, iya ulih madah ke bala iya. Depeda deh menyadi, entis lalu nyemak ke diri empu laban sigi udah bediri ti siabung. Unggal, amat pama indu ke debai ditu unggal. Enti ulih bepadah malam. Ohh. Dini deh bulih indu indu tu unggal. Mensia ke nya peda aku. Ukai nya antu. Ti antu lain ga pendiau nyu takut memagang kitai tu. Pia ko Entis. Mensia meh nya unggal. Bisi kaki jari mata nemu bejaku semua. Unggal. Uji ko unggal. Amat bepenemu indu ke debai di ti ulih bepadah malam tu asuh datai malam tu bala sida unggal kala kitai udah ii peda dih ai kitai nya. Nyu bekedugau nya dia tajau agi meh kitai bedau. Asi da bilik empai tegu meh nya unggal. Uji enggau ti ulih ngangau ke bala malam tu mih kitai nyedia kediri ga. Kai tu bangat munsuh deka bebala. Ka bebakih, ka bekaban belayan. Nya, dinga ke penemu entis nya diau. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu. Terima kasih bisi awak kitai nyambung iya baru. Bekeni enda ku endu benamas tu ngangau ke bala iya malam nya tauka bekeni. Nya enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.